tu mantong meunan, nyan hana tabangun sentimen. Karena nyan syara geutanyoe si waréh geutanyoe kabeh. Nyang meunan, oh, nyang ureueng-ureueng peukabeh, bah geupeugah, ayo geuti geupeukabeh, ureueng nyan hana meusti lé dipeukabeh. Adak beutôi that tapeugah, teutap peukabeh di ureueng nyan. Memang nyan meusti, kadang si kadang bu inan. Si kadang-kadang deungon hana nyan, kadang bukrak hana peue baju. Hana pai cok peumitang peumirah, pi kaki ya harka ranang laju. Meusti lagèe nyan jih. Maka geutanyoe buet droe laju, ureueng-ureueng nyang peugah rakan-rakan nyang peugah, peugah laju. Nyang meunan, teuma jaga dalam berbicara nyoe, jaga mantong etika geutanyoe dalam berbicara nyoe. Na batah-batah nyang jeuet tapeugah, na batah jeuet tapeugah. Nyang meunan, jadi hana peureulèe leubeh tapeugah. Jadi gèt kureueng bak tapeugah nyoe, illa kecuali ka tapeugah lam likot, karena nyoe dapat neupeugah nyang meunan, nyan taralong bak rakan-rakan lôn. Ya. Nyang meunan, jadi hana payah peugah leubeh that-that meunoe, hana payah peugah. Nyang meunan, jadi tanyoe peunteng that uroe nyoe meunoe tapeugah kan leubeh gèt tapeugah ubeut daripada rayeuk. Nyang di nyoe peujuangan nyoe peugah sabe, nyan mantong. Tanyoe urusan peugah. Jadi bèk jiôh. Urusan peugah sagai. Masalah peukabeh, bai peukabeh aju. Nyang peukabeh nyan hana peue. Wan. Kiban cerita masalah MOU nyan, soe ureueng limong droe nyang kiban nyang neuteupeue di droeneuh watèe droeneuh Ban kira mi lam saboh jamaah watèe nyan beuh. Hana si meuseu nyang berarti meuseu nyang ka memang watèe nyan kon keu lé saboh jamaah. Nyan laén lom cit, laén bab. Teuma nyan lam saboh jamaah nyang brat korban watèe nyan, nyang korban total fitnah Bang Teungku Fadlun ngon Habib Yusra nyan total korban fitnah ureueng nyan, hai teumasok lôn salah sidroe. Ureueng nyang teumakan hasut keu ureueng nyan. Lôn hana malèe lôn lakèe meu'ah. Walaupun lôn tidak mencaci ureueng nyan, hana meuhina ureueng nyan, tapi cuma nyang ureueng nyan peusampoe hana lôn patéh sagai watèe nyan. Leubeh lôn patéh keupada Malik, barisan Malik. Ternyata mandum nyan keubohongan nyan na kheueh di kubu jih. Bukti jih uroe nyoe seulama 18 thon peurjalanan ka uroe nyoe, ka nyata deuh keubeunaran na bak ureueng jih dua. Nyan pandangan lôn sagai. Beutôi. Hai bahkan lôn peugah, hai lôn meunyoe dalam hal nyan teusok panyang ka lôn peugah teuntang peurampasan aneuk gunci kali pernah tapeugah bak TikTok nyoe. Nyang meunan. Bahkan Malik Mahmud parak daripada jamaah perunding trok panyang kali pernah tapeugah. Panyang tapeugah atra nyan. Dan bahkan babak TikTok nyan, bukon babak fiti lôn na lôn peugah. Maka nyang salah saboh viral teuntang Malik Mahmud, nyoe teumasok meuseu tameudong keunan. Jadi nyoe pandangan beda, na pada posisi, meuseu tapandang meunyoe yue geupeugah baru jih meudeh ata luwa. Ternyata jadi leupah ureueng ka jeuet keulawan geupeugah. Nyoe meuseu tameudong reunan lom. Jadi payah lé sisi pandangan. Cara tapeugah. Betul, betul. Cuma dalam bahasa lôn nyan, nyan beuneusikapi sagai, beuneutoh sikapi, bèk salah sikapi mantong. Betul, betul, betul. Sebenarnya jih kunci BO sagai. Meunyoe memang ka salah geupeubuet kan, geumeungaku mantong. Ya. Ha, nyoe pih napa. Ya, beutôi. Nyan pih han. Oh, ya. Nyan pih han, ilôn bahkan lôn kheun lom, lôn kheun lom peunyata bansa Aceh ateueh nyan uroe nyoe. Peunyata aju. Dan nyan pih hana cit. Bahkan uroe nyoe ka viral. Bahkan lôn yakin video lôn nyang ka 165 ribèe droe, oh, nyan video nyang ka geunonton, nyang video nyan. Lôn yakin that-that ureueng nyang geunonton. Dan keu meunoe, 160 ribèe droe ka. Di ureueng nyang ka peubuet salah nyoe, meusti lagèe ureueng nyan. Di saat geuneuk peubuet salah memang ka lheueh geureuncanakan, ka lheueh geureuncanakan untuk peubuet salah. Di saat ka geureuncanakan untuk peubuet salah nyan, nyan ureueng nyan keubanyakan jih han geuteubiet lé lam peubuet salah nyan. Teutap geupeubuet salah. Leupah teubiet teubeutôi jih. Seubeuna jih tacok ju nyang positif, nyang gèt tacok, bèk tacok nyang sensitif. Ilôn hana lôn cok ngon positif, lôn cok nyang negatif. Hana leupah teubiet memang. Ibarat jih meunyoe pak ka bak takue brat geujak tarék, meucut. Beutôi. Beutôi. Nyang meunan, tacok nyang gèt, bèk tacok nyang brôk lom, bèk tacok ngon brôk, bèk taponis meudeh. Tacok nyang gèt mantong, sisi gèt. Cara pandangan nyang gèt. Nyang meunan, walaupun ka leubeh beutôi lagèe meudeh, meuseu nyang memang ka meudeh. Bèk tacok meunan, tacok meunoe. Tapi secara pandangan tangieng memang lagèe sengaja diciptakan memang tateupeue. Bahkan meunoe salah saboh jih lôn peugah. Dewan pertama DPRA yang menguasai uroe nyan mencapai, bukon 45%, Watée nyan geuteken salah saboh undang-undang penyelesaian masalah Aceh dalam masa 10 thon. Termasuk salah sidroe ketua fraksi watée nyan Adnan Baransa. Nyan ketua fraksi watée nyan. Tapi ternyata jih dalam masa 10 thon nyan ka hana selesai sampai nyoe. Uroe nyan mantong geupeugah geuobok-obok MoU, MoU. Teuma logika teuma. Sedangkan inan ka geuteken akan menyelesaikan masalah Aceh selama 10 thon. Ya, nyoe ka lheueh. Oh, meunyoe ka lôn peugah cit jak, jadi nyang bak dewan DPR hana jiteupeue ata nyan. Ilôn kan ku dewan. Hana ku dewan, tapi ata nyan kuteupeue. Kutusoe dewan, ketua fraksi watée nyan. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka uroe nyoe watée geupeugah MoU gohlom selesai, kata, perjuangan gohlom putôh, gohlom abéh nyan. Meunyoe lôn payah kukheun punggong kudeungoe teuk uroe nyoe nyan hana kudeungoe lé. Meunyoe rot nan beuh, hana kudeungoe lé ata nyan. Karena kesempatan ka lheueh, kesempatan untuk selesai na. Ya, betul. Watée nyan SBY sebagai bapak perdamaian. Nyan lôn peugah babeh lé, betul, betul, betul. Betul, betul, ya, betul. SBY bapak perdamaian. Ka nyoe nyang inobatkan nyang peuteumé Nobel Perdamaian, jadi leubeh dia dah hukum. Ya. Alèh nyan jih dua go presiden itu. Ya. Seharusnya apabila MoU nyan na, kenapa dia tidak menyelesaikan masa dia keuji ipeugah cooling down di Aceh? Nyoe logika mantong, ilmiah kai mantong. Betul, betul. Bèk tapeugah cara seumiké carông na that, cara bangai mantong na teumeung cara seumiké nyan. Pulom ureueng carông seumiké. Uroe nyoe goe teu MoU, soe deungoe punggong, payah takheun meunan uroe nyoe menyangkut masalah MoU. Betul. Lôn jujur lôn peugah. Betul, betul. Nyang meunan. Sabab seandai jih na geupeuselesaikan, meusti keuneuk selesai atra nyan, karena celah keuneuk selesaikan, na jeuet geudesak, mantong na tim pemantau di Aceh, mantong na watée nyan. Jadi hana selesaikan. Bahkan Martin Andri Sari yang terlibat dalam perdamaian ka cuci tangan langsung di daerah jaroe. Di SBY termasuk cuci tangan cit. Yue selesai bak Jokowi. Pajan selesai jih hana terlibat, nyang na teupeue meunyoe dua droe ureueng. Padit droe ureueng dari Indonesia, padit droe dari perunding. Nyang teupeue teuka masa Aceh sendiri, kalau teupeue MoU asal beutôi-beutôi jih nyan. Teuka barang ka peue jeuet. Betul, ya. Jadi, hana ilam mantong. Lagèe haba bunoe peugah, hai bèk uk sagai nyang kunci jih. Ka geuteupeue salah kan, geumeungaku ju. Pik ateueh ureueng laén, ya. Nah. Han geutem lé, Teungku. Kan lagèe tapeugah nyan. Meunyoe ka memang ureueng nyan jinoe ka pak bak takue, ho nyang geujak ka meucaruah. Ha. Bangat meunyoe jinoe, meunyoe ureueng nyan meunyoe geutarék droe geuh, óh tapeugah ka ilét dipoh maté. Ban meunyoe geupeulaku ureueng Aceh lagèe nyoe hana, ka keuh hana iprok-prok ureueng Aceh, ka keuh bah meunoe geuh deh. Padahai na beureutoh beudé soe-soe nyang jih jak lé gobnyan sagai teuk. Keu nyan sagai. Maka jih jinoe geupeusapat keukayaan ngon óh teuh beureutoh beudé tum, beureutoh beudé tum geuplueng gobnyan u luwa nanggroe. Nyang persis lagèe meunoe, persis lagèe meunoe, keunan meuseu lalu lintah jameun. Ya, watèe mantong muda dalam tugaih ka cukup kha, ka laju. Hana geudeungoe tanyoe ka laju. Apu tan, tapi watèe ka tuha ka pensiun, ka geuwoe lam masyarakat. Meunan siat nyan. Nyoe bacut lôn tanyong bak ureueng droe, meunurot ileumèe ureueng droe. Soe makmum Aceh masa jajah di Belanda putéh ôk nyan ngon Aceh dijajah di Belanda putéh, itam ôk? Nyoe cit neujaweueb sigoe. Meunyoe ta-eu seujarah, makmum watèe jajah lé Belanda, ka? Mai tanyoe hana droe cit, peue keuh nyoe, peue keuh kon hana droe. Seujarah nyang ta-eu. Tujuan ayah kan watèe masa Soeharto. Nyang meunan, nyang meunan. Ha, payah lap seujarah jauh jih. Geukheun manoe, geukheun Belanda putéh ôk ngon Belanda itam ôk meunan muphom jih. Meunyoe tapelajari lam seujarah, masa jih ijajah di Belanda, geutanyoe geureuta apui kana di Aceh. Nyoe tapelajari seujarah. Betul. Nyan bukon. Dan kemakmuran Aceh menguasai dunia. Walaupun lam posisi jajah, tapi uroe nyoe geutanyoe putra nan sagai that seolah-olah ka abéh teunang, di mana ada moto saboh, that ka abéh teunang nyan. Jadi, that ka merdeka udép, ha, teupeu tanyoe matok di uroe nyan hase nanggroe, uroe nyoe tabayeue pajak keu negara, tapi di uroe hana sadar, trok bak rukok, rukok. Trok bak rukok, laju bena pajak rukok nyan. Nyoe boleh tapeugah meunan sang kan ka panyang that tapeugah. Maka meunyoe lôn peugah, meunyoe talok seujarah, geutanyoe leubeh hina, sibrat hina droe nyoe ka. Hina that droe nyoe. Bèk peugah-peugah maju, ilôn hana kupatéh maju. Hana leupah neumaén Malaya, baru neupeugah maju. Ci neujak Thailand, pulang keudéh Eropa, neukalon diban nanggroe-nanggroe maju. Malaysia mantong. Ha, kan kejak. Lôn kujak kupeugah, ka lheueh guna kujak, bak. Nyan meucontoh lôn peugah lom Denmark. Denmark laju keu aneuk nanggroe, pertanian, sithon sigoe, perikanan, industri, nyan penghasilan. Tapi hana dunia sing kaya inoe di Aceh, baru mantong deudeuek droe ureueng Aceh. Oh, nak miet fakir miskin, beuna tanoh, meusti neuk jok rumoh, hana tanoh, hana jibi. Kiban cara aturan negara nyan. Tapeugah teuk ka makmu. Bèk jiôh nyang muda. Bèk jiôh nyang muda. Tapeuék barang dari Bireuen taba u Takengon. Lhèe limong ka keunong pajak. Beutôi barang Takengon taba u Bireuen ka keunong pajak. Abu Abeh. Putra geupeugah Abu Abeh. Hana peurhatian lôn bunoe. Putra na peugah Abu Abeh bunoe. Nyoe tapeutrang bacut Abu Abeh. Nyoe Abu Abeh nyoe, seubeutôi jih komandan lôn nyoe. Komandan awai nyoe Abu Abeh. Lé, meusalah ngon Abu Abeh nyan, hana meudaleh lôn meurumpok dua lôn. Oh, jadi, jadi. Man, ék keunoe Abu keudeh, ék keunoe Abu keudeh, man. Di geutanyoe kan ada peugah. Pesan harapan lôn. Meunoe bacut dari lôn, hai pesan lôn. Peugah bèk rasa jeunoh. Oh, na di saat ureueng peugah bèk, ni kira jeuet keulawan, jeuet keulawan, rek neuseungap nyoe mantong meunan. Karena hana mandum nyang tulak, na nyang teurimong cit. Ya. Ya, meunan. Ilôn that gèt lôn pahami nyata nyan. Karena meunoe, haba gata jih nyoe meu'en lapangan inoe, tiep teumpat, teuba na lapangan dah. Jadi tapahami teuh nyang jeuet keu musoh teuh walaupun hinan, teuh nyang mantong rakan walaupun jiposisi hinan, di deungoe nyan.